Uma Kreda husu ba sarani sira atu vota ho konsiénsia iha eleisaun parlamentár. Amu selebrante Hélio da Costa Nunes hato'o mensajen ne'e iha misa Sábadu Aleluia kalan iha Igreja Becora, loron 8 fulan Abríl tinan ne'e. Tuir Amu Hélio da Costa, fulan Abríl ne'e iha eventu boot rua, maka festa Páskua no mós festa demokrasia, eleisaun parlamentár, tan ne'e Igreja nafatin husu ba sarani sira hotu atu vota tuir ida-idak nia konsiénsia iha eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha fulan Maiu, loron 21 tinan ne'e. No hafoin selebrasaun misa Sábadu Aleluia kalan, Amu Hélio hateten, polítika-na'in sira buka atu manán votus hodi subar lia falsu ba povu, no tuir Evanjellu tenke justu, lori pás no di'ak ba ema hotu. Igreja polítika sira-ne'e nafatin ba nafatin, ko'alia loron-loron, loron ba loron, domingu-domingu, liuliu mensajen futur Evanjellu ne'e, atu nafatin buat ne'ebé mak Jesus hakarak, atu ne'ebé mak justu, buat ne'ebé mak lori di'ak, pás no hakmatek ba ema hotu-hotu. Dala barak partidu sira tun ba, ko'alia manas-manas, ko'alia di'ak-di'ak, promete di'ak-di'ak, maibé ita povu ikus mai sofre nafatin, sofre nafatin. Ne'ebé hanesan mensajen atu dehan, ita ko'alia buat ne'ebé mak ita halo. Ita labele promete falsu, promete falsu. Ita atu dehan manán ema nia, ita manán ema nia, manán votus, buka atu manán votus, ne'ebé dala barak mós ita manán votus ne'e ita subar hela rasik barak. Ne'ebé atu dehan, buat polítika mak ne'e, maibé atu dehan, pelumenus haree ba ita-nia realidade, ita labele terus barak ona, ne'ebé labele promete mak demais, promete mak barak, ne'ebé presiza mós halo ne'e buat di'ak barak, buat di'ak barak. Nia mós husu ba sarani sira tenke hili lideransa no partidu ne'ebé di'ak hodi hadi'a povu nia moris, lori mudansa ba rai doben Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.